plant ysgol sgeifio, da chi'n iawn? Ie, ysgol Isgeifiog oedd y gyntaf i fynd iddi leni fel rhan o'n cynllun calendar advent o chwith, ac mae plant, rhieni ag athrawon wedi bod mor garedig mewn ysgolion ar draws y sir yn dod â bwyd ag ati yn rhoddion i bobl mewn angen y Nadolig yma. Mi fes i draw i lan ar Chymedd hefyd cael croeso cynnes yn fyno fel y ces i draw yn Llandaniel. Yn fan hyn, yn Llandaniel, mae'n gasglu mawr wedi bod yn barod, felly diolch yn fawr iawn i chi gyd. A da chi'n gwybod beth sy'n special am yn hyn, mae'r athrawon wedi dweud, da ni wedi isio presant Nadolig yn y plant leni, yn hytrach na dod â presantau i'r athrawon, mae disgyblion yn mynd i ddod yn pethau ar gyfer banc bwyd. Felly diolch yn fawr iawn i chi gyd. A beth da chi'n dweud? Nadolig! Mi eisiau draw i Moelfre hefyd, diolch i bawb i mi rhoddion yn fanno, a ges i am dro i Ysgol Goronwy Owen yn bellach. Ac mae Ysgol Goronwy Owen yn bellach hefyd yn helpu efo'r calendar advent o chwith. Nadolig llawen bawb! Nadolig llawen! Mae ysgolion uwchradd wrth gwrs wedi bod yn rhan o hyn hefyd wedi rhoi yn hael. Dyma i chi roddion Ysgol Sir Thomas Jones Amlwch yn cael ei llwytho i'r fan. A fan hyn, mae pethau ydych chi'n garedig iawn wedi ei rhoi yn dod i gael ei rhannu. Da ni mewn stafell yn wersyll i awyr y Fali eleni. Gwaith wedyn wrth gwrs ydy gwneud yn siŵr bod pethau'n cael ei rhannu allan i bocsys ar gyfer gwahanol deuluoedd ag yn y blaen. Felly diolch yn fawr iawn i chi. Thank you everybody for all your contributions. Everything that's shared out here will be appreciated by a family, an individual, somebody in need on Ynys Môn this Christmas. Diolch yn fawr iawn i chi.